M'a ba a ta kwéhak bé jém, ndigi m'a bem tole m'a timbhe. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, libôdôl li ta li kwéhak bé jém, ndigi i yom mut a ntimbhe. I yom mut a ntimbhe yon i nla yis we le a nkan kuu. Hala wee i mut a nsuu, nye a yé a hôya le nyen a nsuu. Ingéda mut a bak a suu, a ntimbhe nye, nye a unup. I kee i pam i ke i jam lipe. I ke i jam lipe, bebek i pam i jem. Bana bôt bape ba mbéñge ha bé le nyen a bi suu. Ba nyégle hana i jam ba mboñ nye, ndigi wee nye a mboñ bé jam.